kodwa Nkosi luthando lwakho olungenambaliso. Simfefe zakho Nkosi osinika zona. Sisondela kuwe ke Nkosi sikubulela. Ngoba Nkosi abanye bethu abekho apha. Yaye Nkosi bebenomnqweno uba bangakhona. Kodwa ke thina usenzela inceba. Xa singena ke Nkosi ebukhweni bakho. Simema Nkosi umoya wakho. Kuze Nkosi ufukame Thixo omlungileyo uhlale kule nkonzo. Uzulawule Nkosi ingqondo nelwimi zethu. Sesithi Nkosi indumiso esizenzayo apha. Bezindumiso esithi noba Nkosi sisivisa kamnandi. Kodwa sibe Nkosi sikuzukisa wena Nkosi njengoThixo. Hlala ke Nkosi unguThixo Nkosi kuthi thina Nkosi sibe ngabantwana bakho. Kusasa nje Nkosi sisondeza Thixo omlungileyo umkhonzi wakho. Umfundisi usikhuphela Thixo wami. Xa Nkosi eza kusinika Nkosi yami umyalezo Nkosi walentsasa. Oza kusinceda Thixo omlungileyo nasebudeni bendlela. Kuba Nkosi singabanye silapha nje sinezinto Nkosi esizixakathileyo. Nezinto Nkosi esizishiye emakhaya Thixo omlungileyo. Kodwa ke Nkosi elilizwi lakho Thixo wami athi lo mculi Nkosi lilizwi loqondiso. Ngoba ke Nkosi ilizwi lakho Thixo omlungileyo ulinikile umkhonzi wakho belingasiqondisa Nkosi kwizixakaniso zakho. Athi lilizwi Nkosi lenkanyiso. Kuthi Nkosi apho simfameke khona lisibonise Thixo omlungileyo kwenze into ba singaphoswa Nkosi bukukhanya kwakho. Thixo omlungileyo iba ngumkhokheli wethu. Uze Nkosi ube ngumkhuseli wethu Thixo omlungileyo. Nakule nkonzo Thixo omlungileyo kwaba Nkosi umoya wakho ubungandanda Thixo omlungileyo. Kuba Nkosi Thixo wami amadinga wethu thina siwalinda apha Thixo omlungileyo. Zonke Nkosi izithembiso wasinika zona Thixo omlungileyo. Singathi sibe Nkosi sifana lalamculi athi inyembezi zeminyaka Thixo omlungileyo. Bekanti Nkosi yami impendulo asikazifumani. Kodwa Thixo omlungileyo kulapho Nkosi esilinda khona. Lapho Nkosi esifumana ithemba lakho khona Thixo omlungileyo. Yenza ke Nkosi yami into bilizwi lakho enza ukukhilwa Thixo omlungileyo. Kuze Nkosi yami lisiqondise Nkosi yami ingcwele. Kuze Nkosi ithi kwizinto Nkosi esixakene nazo singaphumi sisithapha ke kuThixo. Kodwa siphume sinethemba lentoba kwimeko zonke Nkosi esihlangabezana nazo uhlelo ukhona wena Nkosi unguThixo ulawula. Thixo omlungileyo siyakuthandaza ibana bamama Thixo omlungileyo. Omama Nkosi yami bomthandazo Thixo omlungileyo. Kuthi Nkosi yami sekunzima Thixo omlungileyo kumakhaya Nkosi yami ngamakhaya. Kwimeko Nkosi ngemeko zokuhlala Thixo omlungileyo. Kodwa Nkosi yami abamama Nkosi yami bame Nkosi yami ezingonsini zabo Nkosi. Umuntu oyedwa Thixo omlungileyo basibize Nkosi yami ngamagama Thixo omlungileyo. Abantwana Nkosi sebengekho Thixo omlungileyo Nkosi yami ingcwele. Bezokunikwa ke Nkosi yami amandla Thixo omlungileyo. Ngoba Nkosi yami abantwana bethu Nkosi yami abekho apha abahambi nathi Thixo omlungileyo. Kodwa ke Nkosi yami xa Nkosi simana ukuma kwindawo zokuthandaza Thixo omlungileyo. Kwindawo Nkosi yami esithandaza kuzo simana ukukhankanya Nkosi yami abantwana bethu ngamagama. Ndakhumbula Nkosi yami elungileyo umakhulu Nkosi emana ukusibiza ngamagama Thixo omlungileyo. Kodwa Nkosi izizwi zakho sathi sesimkile sikude elifefeni lwakho lasisondezela kuwe ngenxa kubizwa ngamagama Thixo omlungileyo. Ibana bamama Thixo omlungileyo uwenza into Nkosi yami bangemki bashenxe kuwe ngenxa yezinto Nkosi yami ezinjenziwa sisizalo sabo Thixo oyingcwele. Nasimana ukuthandaza apha Thixo omlungileyo simisa wena njengoThixo. Sisithi Nkosi yami izithembiso zakho masizaliseke Thixo oyingcwele. Salisa ke Nkosi yami umoya wakho oyingcwele kwenza into ubufukama apha. Sithi Nkosi yami ezindumiso esimana ukwenziwa sithi noma Nkosi yami elungileyo sidakumbile kodwa sesihlaziye Nkosi yami emoyeni wakho. Usuthi umoya Nkosi yami ofuna ukugquba ofuna Nkosi yami ukusisusa Nkosi yami elufefeni lwakho. Usuhlale Nkosi yami ufukame
usenkosi yami ususe ushenqise nomoya omdaka owenza Nkosi yobazi emelungileyo sifuna ukumka kuwe yiva ke Nkosi yami imithandazo yethu usuhlale wena Nkosi yami uhleli njengoThixo usuhlale Nkosi yami nguThixo usisibane kuthi usikhanyisela ngamaxesha onke usisikhusele ukuthi uhamba nathi ngemva Nkosi yami nangaphambili usinqinge Thixo molungileyo salisekisa ke Nkosi yami ezozithembiso zakho njengoThixo selithi Nkosi yami izwi lakho ezakubekwa apha lize lisihlaziye egameni likaThixo uyise unyana nomoya ongcwele siyakuthandaza amen owethu osezulwini aliphathwe ungcwele igama lakho ukumkani bakho mabufike intando yakho mayenziwe emhlabeni nje ngokuba isenziwa ezulwini mawusiphe namhlanje isoka sethu semihla ngemihla usixolele izono ozethu njengokuba nathi sixole labo basonayo othina ungasingenisi uyendwini sithi enkohlaka alweni ngokuba ubukumkani obakhona namandla engawakho nobungcwalisa kuye uyise nakuye Yesu unyana nakuye umoya ongcwele njengoba kunjalo kwaseqalekeni kunjalo kaloku nje umana ubanjalo kude kube kunaphaka athe amen. Mhlabeli uzawuthabatha elaculo lesithathu emaculweni wethu lawuthi xa liyotshona sicele umfundisi nomnganga asifundele isifundo sakusasa nje mabakudumisa abantu wena Thixo bawo ziyalawulwa into zonke nguwe Thixo bawo mabakudumisa abantu nyana mkhululi bazuza isixolelo ngawe
Mabakudumisa abantu moyo ingcwele wenza ngcwele amakholwa wena uyingcwele bubo bakho ubukhulu Thixo wethu mnye zize zakho into zonke Thixo wethu mnye Baba kudumi abantu wena Thixo bawo siyalawula into zonke nguwe Thixo bawo Baba kutumise Baba kutumise Yana mukulu Ibasuziswa Uqalelo Wagawe Mukhuluni Basusiswa Basusiswa Gawe mukhuluni Baba kutumise abantu moya ingwele wenza ngwele wenza ngwele abakholwa wena wena uyingwele wenza ngwele wenza ngwele abakholwa wena uyingwele wenza ngwele oh so much wenza abonke moyingwele amakholwa wena uyi baba khulu Thixo wethu umnye sizezakho zizezini bawo izinto zonke Thixo hayi mama Thixo wethu sizezakho into zonke sizezakho into zonke Thixo we
Phambi ke kuba sifunde isifundo sethu sizawucela bethunana ngokuzola. Ule leader uzawulayita ikhandlela lethu le convention. Phambi koba sifunde isifundo sizawucela sithi sizolile. Ule leader azosilayitela ikhandlela lethu le convention. Trinity o wele o ozuke kileyo solo fe lo tando lo kholo lwambesi zwe kwanomhlababo okholo obungcwali yadidizela imikhubasi yeminyango lilizwi lodandulukayo yaye indlu izele ngumsi ndathi awu ke mna ngokuba ndithe shwaka ngokuba ndindoda emlomo uyinqampi ndihleli phakathi kwabantu abamilomo inqampi ngokuba amehlo am abone ukumkani uYehova wemikhosi yaphaphazela yeza kum enye yeserafi iphethe ilahle livuthayo ilithabatha esithabathweni esibingelelweni yalifikisa emlonyeni wam yathi yabona elilahle lifikile nje emlonyeni wakho ususiwe ubugwenxa bakho nesono sakho sicanyagushelwe ndeva kulo meko injalo ndeva ilizwi lenkosi lisithi ndothuma banina kubani na oyakusiyela convention lilizwi likaThixo lilo elivwa bumnyama bubaleke lilizwi likaThixo elingamandla ahamba lilizwi likaThixo lilo elikukutya sakulamba lilizwi likaThixo elisenza sincama ingubo zishushu ngoba likukuphila kuthi Thixo makalisikelele lisafundwa ngoku nangona phakade amen. Osia unamandla unamandla andina uthathaka omsindisi hayi bomam ayomsindisi omsindisi nguwe olikhakha lowo mthombo Sindisi
omsindi omsindisi omsindi omsindisi inguwe oluncedo ndifikile yini susa izoyiko sundikaphe sendiwela kumncedi omsindisi omsindisi inguwe olithembana oh so much nangoku mani omsindisi inguwe olithemba lam. Amen. One, two. District President, ex-District President, ikomiti yonke ekhokhele sisithili. Our district lay leader, Mfundisi Nomganga, Mfundisi Sicaka Senkosi. O President bonke besekethe. Indwendwe ezikhoyo befundisi bonke Mfundisi uNtshinga le convention ka 2024 wonke umuntu olapha ngelenkosi kama Mandibulise molweni. Mama District President ndilapha ke kuba nam ndinikwe isalathiso ndandicinga uba noko xa kwenyulwe wena Mama District President ndawube ndiphumile kule nto yoplanwa apha. Ndingayazanga uba kanti andiqhashanga. Ngoku ke ndilapha ndizawufaka intlanganiswana apha kwezi ntlanganiso zenziwa ngabantu uba sikwehlisa. Xaxa uba nam ndichaneka nje.
Ndime apha ke ndinikwe assignment. I battled with this assignment endiyinikiweyo kuthiwe ndenza inkonzo yokuvinca amazibuko. So xa ndifumana le assignment ndazama uunderstand uba kuthiwa mandizowuthini apha. Ndazibuza uba ibiqulunqwa phi le nto. Ngoba esi isiXhosa ndisinikwe apha ayiso sasemafikeng esi. Ke ndathi akusenani ke kuba ke yenziwa apho yenziwe khona. Mandiye ndiyofezekisa le assignment. Intention ke yale convention bomama injongo apha ibingeko kunigcina apha eSaldanha forever. Kodwa bekunyanzelekile lifike lemini yokokuba kupakishwe isuitcase ezabanye sezilapha ngoku ukwenzela ba ze kugodukwe. And so umsebenzi wami endiwunikiweyo apha is to reflect kulibisenziwa kwizithethe ezithethileyo apha. Ndiphendule ke umbuzo othi then what? Lo assignment endinikwa apha. Assignment yam ukuvala ke ezo ziginqi and help us to transit. Ndenza ibhlorho yoba siwelele ke ngoku. And so ndizokwenza lo msebenzi. Umfundisi usifundela abali liku chapter 6 kaMprofetu Isaiah. And so from the first line yelabali lika Isaiah, what we discover into yokokuba it was the dark time. Exesha lobunzima. Not only for Isaiah kodwa for abantu bakaThixo ngokupheleleyo ngoba uthi ke vula umlomo Isaiah yayingumnyaka wokufa kokumkani uZiya. He places us in a dark time. Ngelithi ukufa kokumkani uZiya kwaba ne-impact ku-Isaiah, and that is understandable. Uzziah was dead and Isaiah's heart was broken. That's the context of this passage. Ngoba bomama liyafika ixesha lokuhamba nokunduluka kwabantu osimelele ngabo apha ebomini. Liyafika ixesha lokunduluka kwabo. Abanye balapha nangoku abasenaba abantu ababesimelele ngabo sebanduluka. Liyafika lo xesha. Uva umuntu athi awundulukelwa ngumuntu ebemthembile nabemthanda ebengqiyame ngaye athi undidilizile walincothula njengomthi ithemba lam uIsaya kulomeko.
And so into eyenzekayo ke ngokwapho uIsaya ubheka etempileni ehamba kancinci bheka etempileni isizathu sobheka etempileni ba uIsaya wants to find comfort funa intuthuzelo kule meko akuyo funa intuthuzelo yazi bomama xa sidlala phaya emanyanweni kukho abantu abazofuna intuthuzelo kukho abantu abazofuna intuthuzelo kukho bangenaxesha loba ngubani usihlalo ngubani oyintona apha ecaweni kodwa bazofuna intuthuzelo. I so wish okokuba xa siphuma kule convention we will prioritize abo bantu xa sibheke emnyanyanweni sazo okokuba kukho abantu abalapha abangenaxesha lasihlalo kodwa bafuna intuthuzelo. Bakhathalelanga uba ucinga unamandla ngakanani apha emanyanweni kodwa bafuna intuthuzelo. Baziswe imeko apha baziswe imeko and imeko zethu asifani imeko zethu asifani. And so xa siphuma kule convention sibheke emanyanweni bomama kukho abantu abaxakekileyo apha emanyanweni silibele ngunobenani nje kukho abantu abaxakekileyo abantu abaxakekileyo. And so uIsaya ulapha ngenxa yalomeko. He needs to find comfort. It's the dark time for him. Mamela xa yefika uIsaya uThixo unendlela yokwenza izinto zakhe. But I hope sayibamba le nto bomama. Kukho abantu abathi xa bezapha emanyanweni mhlambi nalapha kwi-convention barhalela ulibala izinto. Xesha labo lokuba lapha banqwenela ulibala okokuba kwenzeka ntoni emva. Balangazelela ingoma ezazababeka kwenye level balibala uba kwenziwa ntoni ngasemva. And therefore ingase si prioritize abo bantu ubuwena ubushiye ekhaya xa ubheke emanyanweni ngoba kukho abantu abanqwenela udibana noThixo. Uthi Isaya efika apha etempileni yabona uThixo xa efuna uthetha nawe ufuna uthetha nawe. Futhi uThixo uyakwazi uthetha nawe indlu igcwele atinqokole nawe uThixo. Kwenzeka lonto kwesisicatshulo uIsaya wabona umbono apha ecaweni ngelixesha ehleli nabantu akababona abantu ahleli nabo kwafika ixesha lokokuba izinto zomhlaba zisithele ithi vunywe ingoma kodwa ithi cwaka enhlizweni yakhe uthi ndayibona inkosi ihlele etroneni ndayibona ihlele etroneni. And therefore ndizokuthi kuwe namhlanje inkosi isahlele etroneni. Xa uphuma kule convention ubheke ekhaya ambothe abantwaneni bakho inkosi isahlele etroneni isahlele etroneni. He's seated on his throne. Usho kanjalo uIsaya singabe izinto asikadibani ebomini bamo kwangoku but the Lord is seated on this throne. Inkosi isahlele etroneni. Ngaba nayo imali yomisa ikhaya lamo kwangoku but he is seated on his throne. He's seated on his throne.
in his darkest hour, Isaiah, he realizes actually he's still seated on his throne. Ambani bo mama, nobuyele makhaya, zenifike ufuka mabantwana bakho, uthi bantwana bam ewe kusenzima kodwa he's seated on his throne. Inkosi yona isesehlele thronini. Isahlele thronini. Bathi abantu bebesithi ayetha amandla akho. Uthi xa ubuyele eseketheni nasekhaya bebona unamandla amatsha bebuza umbuzo wathatha phi la mandla. Uthi he's seated on his throne. Sahlele thronini. Sahlele thronini. Utsho kanjalo Isaya. Ebecinga uba uSaya ufudukile uThixo ngokufa kokumkani uIsaiah, kodwa namhlanje apha etempileni wabonisa umbono. Usahlele thronini uThixo. Usahlele thronini. Uzothetha loo nto bomama. Xa ushiywa ngumlingani, xa mbakaza ucango ephuma ngomnyango and never to return, he's still seated on his throne. He's still seated on his throne. Utsho kanjalo Isaiah. Mamela, it's very interesting la nto ethethwa ngeIsaiah phaya. Ubona ubukhulu bukaThixo phaya. Xa ndibifunda ngumvangeli uthi phaya, the train of God's robe filled the temple. There was no space. The presence filled the whole room. The whole earth was filled with his glory. The house was filled with his smoke. And therefore, he's seated on his throne. Koduka ke ngoko. Because the convention ixelela kokuba he's seated on his throne. Bakudlaliswa ngawe emanyanweni. He's seated on his throne. Uba waziwa noba intoni nako lamanyano akunamsebenzi. He's seated on his throne. Nansi into ebalulekileyo. Hamba goduke. Uthela manyano andizuluyeka lona. Noba busawucinga okokuba mandibeke phansi le blouse. He's seated on his throne. And therefore you have a reason to go on. He's seated on his throne. And so Isaiah apa encounter uThixo, dibana noThixo ngexesha lobumnyama. Hey, I hope yenzekike leke lento apa Mama President. I just hope that people have met God here. I just hope. You know, kuko ibali lale country boy lomfana ndiyaqonda kuba inoba wephuma kwezalali zomfundisi uNomganga ngapha koNgcobo. And so ufike edolopini for the first time. For the first time he visits the city. So wabona robots nezibane zedolophu. And so wathi xa ethetha apha weva kokuba kuzaba ne-circus, traveling circus apha kwi-city. Circus ke laa nto yolonwabo yezilwanyana ezitreyiniweyo and all that zinwabisa abantu. And so wacela kuyise lo mfana kokuba ndicela uba khona ndiyobona le circus. Wathi uyise emveni koba kuyigqibile imisebenzi yalapha endlini ungaya ku-circus. Awugqiba lo mfana i-chores zalapha endlini wacela imali kuyise. Bheka kwi-circus wamnika imali. Xa fika pha wayibona iparade ye-circus. Izilwanyana ngezilwanyana zikwi-cage ziza konwabisa abantu apha.
Wonwaba lo mfana walinda ngomonde. Kwathi ngenxa yeba kukho iclowns phaa circus. Actually akho ndawo ingenazo iclowns zazo. Clown yonwabisa abantu apha. Ayikaqali circus yonwabisa abantu apha iclowns. Ihlinyuka apha abantu bayahleka bonwabile. Ayidlula le clown klomfana wakhupha imali. Wanika iclown. Awugqiba wagoduka. Ecinga uba ibonile circus. Kanti usadibene nje neclown. Circus kangayibone yona. I hope Mama President as we go home asiphelelanga kwi-clown. Asayibona i-circus. I hope as you go home today you have seen the convention. Awuphelelanga nje in entertaining the clowns. That you have met God. Ukwenzela okokuba xa uphuma kule convention uthethe lamazwi athethwa ngulomzalwane, ndibonene noThixo wahlangula umphefumulo wami. Hlangula umphefumulo wami ngoba kwaba ingozi into kokuba uze kule convention insuku ezine ubhadela imali kanti into uyenza apha was to entertain the clowns, and you have missed the convention and you have not encountered God. You have been entertaining clowns ezingathi zikwi-convention zingekho kwi-convention. And so Isaiah records. Listen to him when he records. Yayingumnyaka wokufa kokumkani uZiya, ndayibona inkosi. Athu John Wesley, it was the 29th of May at about 8:45. My heart was strangely warmed. And so I hope you are able to record. Okokuba ndiyibonile inkosi. Ndiyibonile inkosi, and my heart was strangely warm. And therefore as you go home, you're not carrying the message of the clowns, but you're carrying the message of the convention. Ngoba umyalezo ozawuphuma nawo kule convention kuzawuxhomekeka okokuba udibene nayo nyani na okanye uphelele kwi-clowns egate. And so, uthi Isaiah ke ngoku like this part. Awuyidibana nenkosi, akubona uba inkosi, wabugquma ubuso bakhe. He faced down. Kube ngena ujongana noThixo wathi, who am I? Ndingubani mna okokuba ndidibane nenkosi. Face down moment. Yabona ke Mama President, bendimamela abantu ebebethetha kule convention. I hope there has been face down moments bomama. Apho sijonga phansi sinike inhloko okokuba nyani sithi napa. I listened izolo kufundwa ireport yapha nguNobhala. Ndazibuza uba kutheni kule report kungekho nenye isekethe ethi kwi-report yayo sixakene nathi. Kutheni ngekho lento apha kwezi reports zisuke eziseketheni. I-report ethi siyilesekethe sixakwe sithi sicela imithandazo yale convention. Siphosisile salahlekana nendlela zakho.
siyekile zonto esingesizenzile asazenza. I ask myself that question. Bencinga ba izaba khona iline echoyo. Uba sinyanisekile apha bomama. Bekufana bikhona iline echoyo noba iseketinye. Ithi sifuna ukutsho ukuba lesiyenzayo apha kule isekethe ayiseyiyo leya ibimele biyenziwa, so that we have face down moments. Sinike inhloko. See ourselves, because uIsaiah uthe awubona inkosi yabalilapha elimhlophe wazibona, became a mirror. Wathi bendingubani mna, bendingubani mna, ngoba mna ndingumoni, ndingumntu omlomo inqambi ohlala phakathi kwabantu abamilomo inqambi. There is no difference phakathi kwam nabantu endihlala nabo, and therefore kutheni ngathi report okokuba singomama becawa akho mahluko phakathi kwethu nomama bangakhonziyo ngokwenza, so that we have the face down moments. Face down moments. We need the face down moments. Ukuze soyike sibe nenhloni. Sibe nenhloni. So Isaiah, he saw himself. Wathakuzibona wenza lento kuthiwa self examination, and he self discovered. Wazibona wathawuzibona wabufihla ubuso bakhe. Kuba umuntu awuzibona esipilini sikaThixo, noMoses wabufihla ubuso bakhe, noJeremiah kuthiwa wawa ngobuso, noSaul wawa emhlabeni. So wish we had our face down moments kule convention. Ngelithi ke, if we have our face down moments, phofu noba zidanga zabhalwa mama nobhala siyazazi apha. Our face down moments. Ukwenzela ba when we talk about our face down moments, sizokwazi ukuthi xa uphuma apha, yazi kuhluba nenhloni ngexesha lenhloni. And yafuna ukuthi uthi khawube nenhloni sometimes zizinto zenzayo, ngoba inhloni ziyamakha umuntu. Kuba ngamanye amaxesha isono asiyo lento yenzileyo, kodwa yinswela nhloni nambeko emveni kokuba uyenzile. Esona sono sometimes asilento uyenzileyo, kodwa kukuthi so uyenzile usukuthi ka uhamba apha ubethe isithende uthala isifuba ingathi awenza nganto. We need these face down moments, and Isaiah had his face down moment. Yaman khawube nenhlono kokuba umanyano lungazinzanga nje nguwe, lushukuma nje, lushukunyiswa nguwe. Khawube nenhloni, benenhloni. Khawuthi xa ugodukayo ukuyeke nongxamela ifoni ukube nenhloni, ngoba lungazinzanga nje nguwe. Khawube nenhloni ngoba asazawuphela amandla wona. And one day you will wonder what happened. Ephelile amandla nje, kanti amandla aphele because you have been maligning and crushing abantu abakuluncedo lwakho.
abephelile amandla. You need those face down moments. But after the face down moment, mamela, uthi uThixo enye yeserafi yathabathi lahle yeza nalo thabathe esibingelelweni yafika kum yalichukumisa lifikile nje elilahle emlonyeni wakho ubugwenxa bakho bususiwe nesono sakho sicanyagushelwe. Ambani bomama, ambani bomama. Kamanye amazwi uthi uThixo apha, now Isaiah uzibonile, we can start on a clean slate. Libali zolo, yes, your yesterday is tainted, but the future is clean. Lingabi zolo linechaphaza kodwa ingomso alinachaphaza. Hamba mama wase Cape of Good Hope. Sono sakho sicanyagushelwe. Ukuba kukubantu izinto zakho ezimbi obuzenzile basifake kwi deep freezer uzawuthi xa sibuya basifake kwi microwave bazifudumeze sicanyagushelwa. Sicanyagushelwe sono sakho. Sicanyagushelwe. And therefore hamba usithi, I am not the person of yesterday. Andinguye la mntu wayizolo. God has given me the language of love to give life to life. Isono sayizolo sicanyagushelwe. Watsho njalo uThixo Isaya. Hamba ke nawe. Yayazi ba abantu bayayazi into oyenze ngo88. Bakayilibali. Bakakulibali because abantu once kuthiwa igama lakho bafudumeza umbeko wezinto wawuzenzile. Sono sakho sicanyagushelwe. Walk tall and say, I am not the person of yesterday. Wayesitsho Augustine athi ungandibuza into zayizolo. Andinguye la mntu bendinguye izolo. Ndingowangoku ngoku. Therefore live your yesterday. Wathi xa phuma emveni koba kwebekuyilahlu Isaya nangu ke ngokumbuzo ndothuma bani ngubani na owosiyela. Wathi Isaya uqale beqhuma ubuso, this time waphakamisa isandla, ndikho thuma mna. Sothwele londo bomama. Ambani ke ngoko. Ambani ke ngoko. Wathatha risk. Nansi into esiyibizelwe kule convention. Wathatha risk uIsaiah wathi ndikho thuma mna ngoba ukuthunywa nguThixo it's a risk. Thatha risk. Ngoba umuntu othunywa nguThixo noba kuthiwa khokhela umanyano, that is a risk. That is a risk. Ngoba xa ukhokhelayo uyayazi amathuba onconywa nobethwe egxalabeni ayenzeki lonto. Abantu becawa abanawo amazwi okuncoma kodwa amazwi okugxeka nokunyelisa ahlala enkakatarheni ayaziphumela. Esiphumela. Kodwa Isaiah wathabatha risk. Ndikho thuma mna. Ndikho thuma mna. Ungayeki into ithunywa nguThixo kuba abantu bengakubethe egxalabeni. Awuzange ubethwe egxalabeni apha. Zange ubethwe egxalabeni apha. Yenza lento ithunywe nguThixo. Ubethwe egxalabeni. Kunjawo nje awazi uyeka amabhunga uhlala ngawo. Azawuhlala amabhunga. Azaba khona mayelenqe. Kunjawo nje esenziwa ngabantu abathenjiweyo ecaweni. Azaba khona mayelenqe. Uzawuthi ngelixesha uhleli nabantu ubugqibele nithetha kule WhatsApp group ubone sekuthe cwaka kuthethwa kwenye. Thethwa kwenye ongekho kuyo. Thethwa kwenye. Kule ukuyo kuthethwa amapholi. Izinto ezizizo zithethwa kwelaqala. Kodwa hamba noko.
Hamba noko. Hamba noko. Ndikhothuma mna. Sele kunjalo. Wathi ndikhothuma mna. Bomama lento siyibizelwayo apha yobuprofeti nobucaka. Agents and agents, prophetic agency and agency. It is to stand in the gap. Bizelwe lonto uIsaya. Bizelwe uba nguRuben. Ngalamini ethunywe nguyise ambokhangela ukuphila kwabantakwethu. Whatever pha abantakwabo bahlala inhlanganiso. Andiyazi okokuba yayingubani usihlalo walanhlanganiso kodwa iagenda yalanhlanganiso mayinye masenze ntoni kulomphuphi masenze ntoni kulomphuphi sathi sigqibo esikhawulezileyo senhlanganiso masimbulale lo mfana wama kwigap uRuben wabuza umbuzo inzuzoni what are we going to benefit ukubulala umntakwethu Intoni inzuzo kulonto. And therefore mama Manyano ubizelwe lonto. Xa uphuma kule convention ambomegepini kukho abantwana wabantu kule convention ekuqulunqwa amayele ngabo. Go and stand in the gap. Go and stand in the gap. What do we stand to benefit? Yeman, kuthena ungabuzwa lo mbuzo apha ecaweni. Emveni koba siyenzile bomama lento kulomuntu. Sawuzuza ntoni? Ntoni sawugoduka nayo? Ntoni emveni koba masithi siyenzile ke lento. Yapasa emveni kokuba ipasile sigoduka siyobalisa ntoni? Uzalombuzo Ruben. Kumbuzo lowo ebekufanele ubuzwa kwimanyano ezininzi apha. Kwisekethe ezininzi. Sawuzuza ntoni emveni koko? Amboba in the gap. Because uIsaya uchoose lonto apha. To be counted amongst those who had an impact. Ambokwenza lonto. Because let me tell you this bomama. Yabona iqhelekile I think uyithethile lento lay leader apha. Bendikumamele apho bendikumamele khona. Umanyano baya bencipha abantu bowuthetha inyani. Yabona apha emanyanweni ngoku ithi into ibona uba ikekelela kwelicala lirongo. Bathula abantu becawa. Because bakhetha ukunesi friendship. Boyika ukungakhweliswa ezimotweni. Boyika ungabuliswa. And therefore kuthi kurongo and they decide to say nothing. But let me tell you this. Bheke emanyanweni. Uyolungisa lanto yenze bheke emanyanweni. Because silence protects no one. And silence changes nothing. Disappointment yomanyano namhlanje necawe yokokuba usukugoduke uqoshela umsila because uthi abantu ebekufanele babathethile phaya basuke bathi cwaka nabayaziyo inyaniso athi ku Martin Luther yethethe ku Martin Luther you know in the end we will remember not the words of our enemies, but the silence of our friends.
when we go home. Asizuyikhumbula la ngxolo yentshaba. Kodwa into esakuyikhumbula ukuthi cwaka. Ngucwaka. Waba besicinga bakufutshane ukuthi bazawuthetha. Basuka bathetha. La noise xa ubheke ekhaya ayivakali. Kuvakala ucwaka. Wabantu bekufanele babathethile. Go and have a voice. Bomama sanuthengisa ngomanyano. Izawuphela lento. Nangoku ayisenawo amandla yayifuduli nawo. And so xa uphuma kule convention you will be measured kwisekethe yakho. And actually the measure of a person is not where he stands in moments of comfort, moments of convenience, but where he stands in times of challenge and controversy. O mama bangabo kolmanyano bomama ayingaba bahamba phambili xa kumandi. Bona abantu bangaba apha emanyanweni ubabona ngemini yenzima. Ngemini kubeka umcimbi oshushu etafuleni asinyusa isandla athi bomama akwenziwa ngolhlobo. Nansi measure. And so uthi ku Isaya phakathi kwezomeko xa kuthiwa ngubani oyosiyela ndikho thuma mna. And therefore nansi into oyibizelweyo namhlanje. When emanyanweni abantu no longer defend the truth, but they defend the person they like. So thumabani. So thumabani. Ingabe ukhona umama apha namhlanje ophakamisa isandla othi ndikho thuma mna. Because namhlanje nakoliphi umanyano akusamelwa nyaniso kuyajonga okokuba ingqamene nabani lento. Ingqamene nabani labantu. Xa kunjalo sothuma bani. Sothuma bani. Sothuma bani. Sothuma bani. Talento iba wrong xa yenziwa ngumama ubani kodwa the same thing yakwenziwa ngumama othile ibe right apha emanyanweni. So thuma bani. So thuma bani. Bathu Isaya ndikho. Bathu Isaya ndikho. Ndikho. Xa kudingeka umuntu ndikho. Watsho Isaya. Xa emanyanweni ungasasetyenzelwa just because uba inimember, usetyenzelwa because ubelonga kwigroup ethile. So thuma bani. Xa izinto zomanyano zingasaxoxwa emanyanweni kodwa zixoxwa emizini yabantu zithi zifike emanyanweni zibe zigqityiwe. Ndothuma bani. Ndothuma bani. Ndothuma bani. Wathi Isaya ndikho. Ndikho. Ndikho thuma mna. And therefore bomama xa niphuma kule convention ithemba lale convention likuni okokuba ngokuba lapha kwenu nizothi ndikho thuma mna. Ilapha ithemba lale convention uba ndikho thuma mna. Manigqibe ke ngondiyeke. Bukele abafana ngenye imini phofu ndizidlulela. Abafana bayanga. Kukho mfundisi lo mthi wepesika. Anzazi intentions zabafana. Kodwa into endiyibukeleyo kokuba abafana bachola amatye. And therefore bagibisela lo mthi. So I watched this thing dingayinikanga ngqalelo. But what I discovered into kokuba
ezabafana begibisela amatye kulomthi kuse kuwibhesika kulomthi baba ngagibisela kusuke kuwibhesika to a point that I don't know their intentions. They decided okokuba bade bathatha amatye amakhulu kodwa the more abamakhulu amatye abawagibiselayo the more ziwanga amandla ibhesika umthi wona awenzeki into kusuka kuliqike isiqhamo ndifuna ukuthi kuwe hamba mama wase Cape of Good Hope amatye wona azawugityiselwa kodwa kwakho kukudilisa isiqhamo kukudilisa isiqhamo kukudilisa isiqhamo. You know, last week mandlule nje kule ndawo last week kula ndawo ndikhe ndishumayele kuyo shumayele lanto ungoyifunda ku Esther chapter 6 verse 1-2 uMordecai mos ngulamuntu ophakamisa iboom gate phakwa komkani umsebenzi wakhe kuphakamisa iboom gate kungena abantu avala iboom gate wendisele ngecebo lakhe uEsther apha kumkani akafunwa nguHaman Mordecai kafunwa nguHaman and therefore to a point yokokuba uHaman ekungamfunini kwakho Mordecai wenza icebo kwade kwafika imini apho uHaman amisa umthi ekuzawuxhonywa kuyo uMordecai yimini enzima apha ebhodwe ngoba ngengomso kuzawuxhonywa uMordecai ukumkani ebusuku esebedroom kwaphela ubuthongo ngoba yebazalwane khanize nencwadi yemizuzu khanize nencwadi yemizuzu apho ku recordwe khona ulawulo lwalapha ebhodwe kwathi kwawuzwa nencwadi yemizuzu wathi umkumkani apha kwesicaka hey funda mntwana kwafundwa kwathi xa kufundwa imizuzu yathi imizuzu ngomnyaka othile kwakukho amadoda angabalindi bakakumkani lamadoda ahlala intlanganiso ekhusini athi makabhukuqwe abulawe ukumkani kanti ngexesha behlalile intlanganiso benze isigqibo uyeva uMordecai wathakuva uMordecai waxhexwa wabheka kuEsther wathi ndive abantu besebhungeni besithi makabhukuqwe abulawe ukumkani ambomhlebela lonto yarekhodwa emizuzwini ngoba uEsther wasindisa ukumkani ngokwecebo likaMordecai unobhala wemizuzu wabhala imizuzu kwafundwa lapisi wathi xa gqibofunda unobhala wabuza ukumkani okokuba emveni kobenze lento uMordecai intona yenzelweyo kwathi wafunda mntwana wafunda umuntu ofundayo wathi akenzelwa nganto wathi xa fika uHaman kusasa ezothi kumkani ndinike imvume abantu sebelindile
kuzawuxhonywa uMordekhai umthi mde akukho umuntu ungazulibona ihlazo lika Mordekhai. Ndinike imvume wathi kumkani sigqibe kwelokuba ngenxa yemizuzu into yayenzwe nguMordekhai akazenzenge enzelwe mbeko nabukhulu namhlanje ngenxa yesenzo sakhe makenzelwe imbeko. Yamama yenze izinto ezinhle ecaweni uthi solungekho izawuthetha imizuzu. Awuthethe imizuzu. Wawuthi ngelixesha kungekho umuntu wokungqina imisebenzi yakho ithethe imizuzu. Ngelixesha kungekho umuntu wokumelana nawe athethe izinto zakho izawuthetha imizuzu. Lafunda incwadi. Kwafunda incwadi phaya wathi kumkani wenzelwe mbeko nina nabukhulu bonina, and therefore yafeyila ngalomzuzu iplani kaHamani. Wathi uHamani esithi intambi ready umthu ready kwathiwa kuye ambobophi hashi ulihombise nenqwelo ubeke red carpet uhambise uMordekhai. Hambise uMordekhai. Ngalamini akho umuntu uthethayo kodwa kuthetha imizuzu. Thetha imizuzu. Yabona xa usenza into ezinhle zakukuvuza zona ngokwazo. Kungekho umuntu kuvuzayo. Kodwa into zakho ezinhle zikuvuze ngokwazo. Hamba uyokwenza okuhle. Ungathi ngenxa yokuba ukhikiselwa ngamatye usimele nesakhono sakho. Yenza kakhulu. Kunjalo nje okokuba bakho abagibiselayo ambothi kubo emveni kwale convention, bring any size of the stone. Bring any size of the stone. Because I know the size of my God. You can bring any size of the stone. I will show you the size of my God. Ambuyocho ophuma kule convention. And manithethe lento. Sukuyeka ukwenza okuhle ngenxa yamatye agityiselwa kuwe. Suyeka ukwenza okuhle. Kunjalo nje ungajikwa isimilo zizinto ezenziwa kuwe ngabantu. Singakuchange. Kodwa mbothi ukothuka namhlanje uba kukho abantu abakugibisela ngamatye, if they persecute you, tell them to go ahead. But as you tell them to go ahead, yithi kubo, but do it with caution. Do it, but with caution. Because akukho kwi-control yam indlela uThixo andihlangula ngayo. And so do it with caution. Because akukho kwi-control yam indlela uThixo andihlangula ngayo. Uba nindijule ezingonyameni, uba nijukile ezingonyameni asuka uThixo avale imilomo yengonyama, ayikho kumlonto. Yenzayo with caution. Ingathi xa ingapasi ucinga okokuba ndim, funeka uyazi uba ingxaki kwelakho icala, ngoba phambi kokuba undilahle ezingonyameni you should have checked first my relationship with the lions. Bawuyenzanga lonto ingxaki yakho. Ingxaki yakho.
ubundilahle emlilweni, ubundilahle emlilweni, usuku ndibone ndithabhatha phezukwawo amalahle. Ayikho kumi ingxaki. You should have checked first. Phambi kokuba undiphose emlilweni bekufanele uqondile kuqala, how is my relationship with my God, ngoba uyawusuka ahambe nami emlilweni. You should have checked. And so ugoduka ngoku ubuyele ekhaya, hambani bomama, hambani yomama. And when you go back to your circuit and your society and your community, noba ubumke kwenzeka ntoni, ungafika unemivuka, ungafika unemivuka. Ubikhona imivuka xa ufikayo. Funeka usuthi wena andithethi lanto bendithethi izolo. The convention has given me something different. God's language of love. Mine is to give life to life, using God's language of love. Therefore, hambani bomama, okokuba kunzima apha endleleni, qhubeka noba kunzima. Umane utsala la ngoma yamahabe mama uNgcwayi, umane uthi msindisi wobomi, msindisi wobomi ndiza kuwe, msindisi wobomi ndiza kuwe. Ngamaxesha usithi ufuna ukwenza okuhle, kuba imeko ingavumi emanyanweni, ungajiki ufane nabantu abenza into erongo. Yenza okuhle, umane ukuthi kaloku mna ndibamba amadinga owabekileyo, ndibamba amadinga owabekileyo ngoku nangona phakade. Amen. Tula moya wam, tula moya wam, tula moya wam, tula moya, tula ulalelu Jesu, titi tula moya wam, tula moya, tula moya, tula ulale titi tula moya wami, tula moya wami, tula moya, tula moya, tula moya, tula ulale Jesu, no bibili nzima, tula moya wami, tula moya, tula moya wami, tula moya, tula Jesu, no bibili nzima, tula moya wami, tula moya, tula moya wami, tula moya, tula ulale Jesu, mama no bibili nzima, tula moya wami, tula moya, tula moya wami, tula moya, tula ulale Jesu, no bibili ashuku, tula moya wami, tula moya wami, tula moya wami, tula moya wami, tula ulale Jesu, tula moya wami, tula moya wami, tula moya, tula moya, tula moya, tula ula Jesu, titi tula moya wami, tula moya wami, tula moya, tula moya, tula moya, tula ula noba sewulila, tula moya wami, impili nzima, tula moya wami, mama tula, tula moya, haleluya Jesu, noba kuyanyukela, tula moya wami, tula moya, tula moya wami, tula, tula ulale Jesu, no
Dithi thula moya wami, Thula moya wami, thula moya, thula moya, thula moya, thula, haleluya Jesu, noba sekunyukela, moya wami, kodwa thula, thula moya, thula, thula, thula. Haleluya Jesu, Noba impilo inzima kuwe, moya wami, thula moya, thula, thula, thula moya, haleluya Jesu. Xa sizawuthandaza ke manicele ngesinqi esiya number 40 yivani ezindaba, yivani bantu nonke nihleli kulomhlaba endaweni zonke, kuviwe ngaphezulu kuviwe nangaphansi, adeve nosithulu nosentla nosezantsi, wabhubha umkhululi wancama ubomi bakhe, wafela abaphuli baphula umthetho wakhe, bendone ngento zonke uyandamkela noko olele konke, mandimdumise ngoko ndiswele imilomo ayabe liwakhe ibonga ngenhloko umufefo olungaka, ndincede Nkosi yam ndivise izizwe zonke owakuvayo ngami, igama lakho Yesu limnandi endlebeni, ufefe lwakho Yesu lululiyolo enhliziyweni, kuvuya obelila kuvuke nofileyo enguwe umvusi lowo sivisileyo. Ithi ivesi yokugqibela zithuluni yaviswa zimfama khangelani ziqhwala nahanjiswa, mdumiseni nani kuphila imilwelwe, kuncedwa izifo zonke, besiza bezihlwele uyabanceda bonke. Ivani ezindaba, Ivani bantu nonke nihleli ikulo mhlaba ezitha aweni Beto
yakho lulama lamadinga amahle sisondela kuwe Thixo dume ngokulunga batho mama Thixo wam xa behleli bequlunqa iprogram yabo bathi siyam makwenziwe inkonzo yokuvinca kwentanda athu bishop yena Thixo dume ngokulunga makuvusa umuntu ongaphakathi kuthi kwabonakala Thixo dume ngokulunga xa kuzawuvuswa lo muntu kulonyaka ka2024 asebenzele inkonzo yakho kudingeka Thixo dume ngokulunga kokuba kuvinqwe intande ezingaphakathi kulo muntu batho mama beKapa bethemba Thixo dume ngokulunga babona kufanelekile kushukunyiswe Thixo wam ungcitywe zontanda uthi umkhonzi wakho ngalentsasa Thixo dume ngokulunga usahlele entroneni yakho xa kubonakala Thixo dume ngokulunga kukho intanda kumuntu endinguye ngaphakathi mandiyeko secaleni kwamhleze ezontanda zenziwa zenziwa nguye kumele ke ngoko ndibalekele kulo ukwazi ukuzivinca athakekho omnye ngomlomo kaIsaya imbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu athi umkhonzi wakho hambani ke ngoko bomama xa ufika emanyanweni uzolungise kuqala udilike nakuwe hlezi imanyano ingalungi nje ndingulo muntu ndinguye ndiza ndingulo muntu
athi umongameli susa ubuwena kuwe, hlezi inkonzo kaThixo ingashukumi nje, ingahambi. Sinqwenela ke Thixo wam kudili kobubuthina kuthi, khona ukuze singabi ngumqobo enkonzweni yakho, khona ukuze singabi ngumqobo phezu kwempilo zabantu. Uthi mama upresident ngale nkonzo sivince zontanda zinjalo, ngoba hleze Thixo singabangcwelegi, singcwelega abantu bakho. Sincede ke Nkosi yami ngaleni inkonzo, sikhumbuze okokuba Thixo sizokwenza ntoni nenkonzweni yakho. Nansi le manyano yomama Thixo dume ngokulunga, uthi uma bebethetha izolo kumkani kakumkani singabathunywa kambe singabaqeshwa bokusebenzela ilizwi lakho. Akabhekisi komama bodwa kodwa uthumisa umuntu ongaphakathi kum ndingumKristu. Ekseni nje Thixo wami wavuselela umuntu ongaphakathi umkhonzi wakho, wasikhumbuza okokuba thina sinoxanduva lokuhlangula, sinoxanduva lokuhlangulwa phakathi kwale manyano ke Thixo dume ngokulunga. Chukumise lowo nalowo Thixo namandla onke. Athi incwadi yezililo zomprofeti uJeremiya, masizigoca-goca inhliziyo zethu sibuyele kuYehova. Sebenza ke ngezo nhliziyo Thixo ngale convention ka-2024. Uzusincede mthetheleli sibone iziqhamo. Ze kuthi Thixo le nginginye kule ndawo xa ibuyela Thixo erhamenteni yakho, izethi kwabasele ngasemva kubonakale Thixo amifuthe olokuba basuka kwi-convention batyale Thixo amutshintsho ngaphakathi kwesekethe abasuka kuzo. Uzusincede ke Nkosi yami, siyathandaza. Yola inkonzo yakho Thixo dume ngokulunga. Bahleli insuku ezine kumkani kakumkani beceba indlela zokwakha lenkonzo Thixo namandla onke. Ze kuthi kanti Thixo ngokuhlala kwabo kule ndawo akuzuba lilize lamaze kumkani kakumkani, ukunyathela kwabo, ukuhamba kwabo, ukuthetha kwabo, ukuhlala kwabo Thixo, ze kutyala Thixo amingcambu ezawuvelisa isiqhamo lwamalamadinga amahle abasuka nayo kule convention kumkani woxolo. Ze baphume Thixo bexakatha uxolo, athi umkhonzi wakho hambani ke ngoko njengabanyuliweyo nihambisa ivangeli. Sincede ke Thixo ngaba mama nangeligcuntwana lotateli kule ndawo, kuthi kanti intethe bezisihla kule ndawo ezivuselela Thixo umuntu ongaphakathi khona ukuzenza umsebenzi wakho. Sisithe Nkosi mzali ngokuthetha kwakho ngomkhonzi wakho sivile intrinitho zokusekayo. Sicenga ke abazebe inkonzo yasengqondweni ekuhlaleni kwethu, egambeni kwethu nasekudleni kwethu bomi. Usikelele Thixo le convention uyithamisa nqelisa, uzuthi apho ubeka khona into zakho zexabiso uzuyibeke khona ukuze ngomhlo wodwa uyirhole ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Akuwela siyakhothuka akuwela imi
imilambo uba nabo bakuchi bayakuchiswa gemili ayibongemi uphuma musiheri ithenda yakushiya ithenda yomjaivo apho bachu chiswa Stellenbosch kona bome lezwa. Alright. Stellenbosch sondel nasema hamweni Weni Thixo uba nabo bagciniwe bayakhangela bayakhangela kuwe Nkosi yabo bantu Mama ewe tiwewe ngomvulo ekitchen lakho wewe tiwe xa ufika emsebenzini akho sonke endlini iwewe mama sikho isishewe endlini iwewe
akasazenzi ngcono hamba siyagoduka ay man matters are rising. Amba. Inobuthembele ngandoni. Kutheni lento eneshori? Tiwe ithini imizuzu umthika Mordecai hey okugqibela sothuma bani ayibo bakhangela akhangela kuwe Nkosi abo bantu bayabulela bayakuthemba abo bantu ayibo bayakhangela bakhangela kuwe Nkosi abo bantu ewe man dumzela
Akhangela kuwe Nkosi abo bantu babulela babule ayabule bantu bakho bayakhangela bayakhangela kuwe Nkosi bayabulela bakuthembe abo bantu umama uDP umama uXDP ne-executive yesithili omama befundisi omama befundisikazi bonke otata omongameli bamasekethe utata udistrict lay leader naye wonke uconvention mandinibulise kusasanje ndimela into encinci kodwa emntwini omkhulu zafika izihlangu zazikhulu kunami xa ndijonga umzi waseStellenbosch xa uzawubulela umuntu omkhulu omngaka ndazidela kodwa ba upresident amazwi wakho wenkuthazo amazwi wakho asinika utshintsho afika ndikhuthaza ndazibona ndikhulile for into yoba ndikwazi ukubulela ndikuve kakuhle tata usiphathisa umphako uba sithi noba besixweyo bhaka siphuma kwisekethe zethu kodwa xa sibuya uthi let us walk tall athi nalo becima fanba sinemivuka kodwa sithi kuye izolo lethu elifani nengomso lethu yangathi uyasifunda ngoba ngamanye amaxesha sishiye ezindlini kungekuhlanga sithi sizokothula imithwalo kwiconvention ngoba iza kube kanye ngonyaka kodwa tata wam uthi xa usithi despite living in a secular world let us trust on God uthi we must fear not ngoba inkosi isahlele etronini yilento ndiziva ndinako ukubulela ngoba empilweni yam ndiyaliva utshintsho ngoba kuthiwa namhlanje masibele utshintsho xa uthe wahamba
buya ungengiyanga mamhlwempu ubunguyisaziwa xa ndifika namhlanje nobana ngaba bendicinga ufaka i-resignation letter yosuka endaweni yam kodwa namhlanje uthi mandime ngoba inkosi isahlele etroneni. Enkosi tata ngalo mazinga losifelayo Yesu wethu Kristu. Amen. Yemai, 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 ma. Yemai, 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 Yema, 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 yema,